Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Riki di channel Kang Riki, channel informasi adat, budaya, dan tradisi. Halo sahabatku semua, dimanapun Anda berada, dimanapun kalian berada, dan teman-teman subscribe dan teman-teman youtuber semua, utamanya youtuber pemula dimanapun kalian berada. Kali ini saya hadir melalui channel Kang Riki, channel informasi adat, budaya, dan tradisi. Dan apa yang mau kita bahas, Bang? Yang kita bahas ya apapun itu, namanya channel hiburan ya hiburan saja begitu. Salah satu contohnya video yang berikut ini.
Nah, itu tadi sahabatku semua, dimanapun kalian berada, apa yang saya sajikan mudah-mudahan bisa memberikan hiburan tersendiri bagi Anda semua dimanapun kalian berada ya. Dan jangan lupa kritik dan sarannya akan saya selalu terima dan akan selalu menjadikan obat bagi channel saya, dan demi kemajuan channel kita, channel kami, channel saya, tentunya menjadikan obat, semangat, dan dukungan Anda akan selalu saya tunggu ya. Sampai jumpa di video berikutnya. Salam buat keluarga. Sampai jumpa di video-video berikutnya.